Ite aji la khobor tu janai di ase, bola ase, the Khiamniungan Students Union pra tu le chakle ekta press statement issued kurna koi ase ki, ekta Noklak laga teacher pra tu le charjun students khan logote sexual assault kuri dina ase, enaka koi ase. Tamra tu la condemn kura ase, aru tamra koi ase ki, itu tu le ekdam nahua la kam ase, itu nishina ekdam respectable professional ekjon manu pra ena kam kura tu enaka koi ase. Tamra koi ase ki school authority pra tu le itu la case opor te closely monitor kuribi ena ase, aru ekta educational institutions khan laga top priority tu le safety itu students khan laga aru security nimite itu hobo lage enaka koi ase. Aru itu nishina laga act tu le moikhan civilized society te ekdam tolerate na kuribo enaka koi ase. Aru itu teacher pra tu le alag alag time te bishi bar itu bacha khan logote itu nishina molested kuri dina ase na ase. Yani bia bhabona pra tahan logote chua laga aru kisim kisim te itu nishina chui dia laga ena koi ase. Itu tu le tamra koi ase police pra tu le itu la opor te jaldi hi investigate kuribi aru law laga hisab te saza tu dibi enaka koi ase. Monitoring Survey of Cancer Risk Factors and Health System Response in North East Region for Nagaland, kunu tu le chakale 8 of August te release kurise. Itu la opor te moi apni ke aji buju te bi olop koi dise hoile bi detail pra itu ki ki ase itu tu le aru koi di ase, kile mane itu bishi zarurat ase, moikhan Nagaland te bi itu cancer laga bemar tu bishi ahi ase itu nimite. To itu la report hisab te janibole parise na ase ki 25% nishina cancer laga patients khan tu le, cancer bemar lagi na thaki khan tu le moikhan Nagaland te 25% manu khan tu le poisa nathakia nimite itu treatment tu le naloi enaka koi ase. Aru tamra koi ase 85.1% itu cancer laga bemar thakia manu khan tu le salt, curd, na hoile itu preserve laga tu le khai ase na ase, aru fermented laga items khan moikhan Naga manu khan tu le bishi bhag itu nishina laga khai thake. Kota kota akhuni khan hoile bi fermented kurina bishi der rakhina kiba hoina buji kena khai, itu khan koi ase fermented laga cheez khan tu. Aru 81.2% khan tu le itu bosti side phale thaki khan, itu tu le cancer bemar lagia manu khan logote pra survey lua laga ase, aru tahan pra koa la hisab te koa ase. Tu itu 81.2% manu khan tu le bosti side phale thaki khan tu le itu khana banai kena kha tu le khuri khan nishina, itu nishina laga thua ola laga enaka pra hi cholai kena banai na kha la tu janibo parise na ase. Aru 40% nishina respondents khan tu le central obesity ase na ase, yani pet dangor hua laga itu koi ase, exercise na kura pra nohole alag alag wajah pra. To itu 40% manu khan tu itu nishina ase na ase, aru 39.3% manu khan tu le itia at present cancer bemar thakile bi tobacco khan khai ase na ase, gutka khan nishina na hoile thua phukia itu khan tu kuri ase na ase. Aru itu 29.6% respondents khan pra tu le tahan la life te kitia bi tahan la jivan te jaina blood pressure tu le measure kura nai, check kuri sa nai na ase. Aru 42.2% manu khan pra tu le itu khan pra bi tahan la life te kitia bi itu blood glucose level tu le test kura nai ena koi ase. Aru 75% nishina itu moikhan Nagaland te cancer bemar lagi na thakia manu khan tu private health facilities te treatment lui ase na ase. 57% khan tu le itu moikhan state par kurina Nagaland par hoina jaina itu treatment tu le lui ase na ase. Aru 60.70% khan tu le self financing, nijor ekla pra poisa philai ase. 10.7% tu le insurance, health insurance kuntu thake itu lui kena tahan pra poisa na philai, itu health insurer pra hi poisa tu philai dibo. To itu nishina kuri ase na ase. Aru koa nishina 25% khan tu le poisa na thakia nimite treatment hi na kure, bemar thakile bi enaka koi ase. Doctor Mathur pra tu le yat dilai na koi ase ki itia state government pra tu le action lobo lage na ase itu la opor te. Ena hoise koile itu bishi manu dukh pabole thake aru bishi deri pra itu nishina cancer laga bemar pra dukh hoina aha khan tu le bachibole paribo ena koi ase. Hoile bi itu jaldi action lua nai koile age te jana nahole deri hoi jai piche tu le itu government khan pra support kuribole napara hoi jabo enaka koi ase. Itu karne itu la opor te bishi itia importance dibo lage aru jaldi hi action lobo lage enaka koi ase. Aru itu la survey lua hisab te janibole parise na ase ki itia kun khan moikhan Nagaland te cancer laga bemar lagi na ase, itu khan logote khali 3.2% manu khan logote hi doctors aru health workers khan pra tu le nakhabole karne advice dina ase na ase. Itu pra tu le clearly dikhibole pari ase aru janibole pari ase na ase ki moikhan Nagaland te poor counseling services ase na ase. Yani itu tu ekdam nakhabi koina bon kuri dibo lage hoile bishi komti manu logote hi koi kena ase na ase. Aru moikhan Nagaland tu le dunia te itu nasopharynx cancer tu le second highest cases pai ase na ase moikhan Nagaland te. Itu tu le nak aru itu gola laga majo te laga ekta cancer koi ase. Itu gola laga enaka kobi. To itu la cancer tu le dunia te second highest cases moikhan Nagaland te ase na ase. Aru India te itu cancer incidence wala tu le 11th te rank kuri ase enaka koi ase. The Nagaland Zeliang People's Organization aro alak alak CSOs khan pra mili kena inform kuri di ase ki tahan pra tu hoile aha kali 10th of August pra loi kena National Highway 129A tu hoile bon kuri dibo eneka koi ase. Tahan pra koi ase etu tu hoile government khan pra tahan pra demand kura laga etu namania tak tu hoile bon kurina jabo eneka koi ase. Tahan pra koi ase ki poila KV village koina thakia laga illegal inhabitants koi ase, tahan pra tu tate illegal pra thakia khan tu hoile olai dibi eneka koi ase. Aro unrecognized illegal encroachers, self-styled villages of Khehoi, Vehoto, Jacob Zhimomi, Pushito aro Alivo, etu khan tu hoile khidai dibi koi ase, nahoile ene evict kuri dibi, khali kuri dibi eneka koi ase. Two lane National Highway 129A laga etu package 3 under te damage wala compensation dibole kura laga etu laga list bi revoke kuri dibi, mane cancel kuri dibi eneka koi ase. Aro tahan pra tu hoile koi ase ki 22nd of March 2021 te kuntu Lamhia Namdi village laga tinjon manu ke morai dishe, etu khan morai dia laga manu khan ke tu hoile jaldi hi book kuribi aro custody te lubi eneka koi ase. Tahan pra claim kuri ase ki etu bosti khan aro mati khan tu hoile traditional Zeliang laga mati ase na ase, Lamhia village khan laga ase na ase. In fact, tahan pra koi ase ki etu Zeliang laga mati tu hoile etu Dhansiri Par area Dimapur tak ase na ase, aro traditionally Zeliang aro etu Chakro Angamis tahan hi boundary share kuri ase na ase. Etu pra alawa kun bi nai na ase. Historically, Sumi tribe khan pra tu hoile tahan laga legitimate claim nai na ase. Kun tu hoile Zeliang manu khan laga mati ase, Zeliang manu khan laga ase eneka koi ase. Aro poila original KV village tu hoile etu Lamhia village khan logote permission loi kena establish kura laga ase na ase. Hoile bi etu tu hoile 1979 to 80 majo te Rangapahar forest te shifted hoishe na ase. Aro Kieto village koina aro change kuri dishe, naam tu hoile change kuri dishe na ase. Etu khan tahan pra koi ase ki etia erstwhile KV village yane etu purana laga naam tu hoile etu KV village thakishe na ase. Etu tate etia thaki khan tu hoile illegal pra thaki ase eneka koi ase. Aro tahan pra najani kena aro tahan logote eku permission naloi kena Lamhia village khan logote etu thaki ase eneka koi ase. Aro tahan pra koi ase ki since 1976 te pra ki ki jhamela hoina aishe, etu laga opor te bi tahan pra koi ase. Hoile bi Lamhia village aro Zeliang tribe khan pra tu hoile etu laga opor te eku react kura nai na ase. Khali state government logote pra hi justice tu hoile mangi kena ahishe eneka koi ase. Hoile bi state government laga officials khan pra bi kun khan galat kuri ase, utu khan ke hi support kuri na ahi ase na ase. Aro tahan tu hoile etu tahan laga developmental activities khan kuribo nimite freedom di ase. Aro original mati malik khan ke tu hoile etu kisim kisim developmental work khan bi kuribole nade, tahan nijor laga mati te eneka tahan pra tu koi ase. Tahan pra koi ase 22nd of March 2021 te kuntu tinjon manu ke morai dishe. Etu khan laga opor te bi tahan pra tu hoile bishi bar representations khan di kena etu justice tu hoile mangi ase na ase. Hoile bi etu khan tu hoile free pra chari kena olai kena bera bole di ase na ase. Etu reasons tu hoile authority khan pra jani ase ki nimite ase na ase. Etu nimite tahan pra tu koi ase, etia tu hoile justice rukhi rukhi, nyay tu hoile rukhi rukhi rukhibo napara hoishe. Etia tu tahan uthi kena etu tahan la right opor te fight kuribole time tu punjishe aro tahan tu aro piche na khora eneka tahan pra tu koi ase. Aro the Joint Action Committee, Workers Union and Pensioners Union of the Nagaland Pulp and Paper Co Limited, kuntu khan tu hoile etu Tuli te ekta paper mill thakishe, etu khan laga workers khan aro etu pensioners khan pra tu hoile 12 of August pra loi kena etu National Highway 61 Zotekong Mokokchung te tu hoile tahan protest kuribole ase ena koi ase. Tahan pra tu hoile koa nishina tahan logote etu kam kura manu khan logote since August 2017 te pra tankha tu hoile nadia hoishe na ase, aro etu pensioners khan nishina aro tate kam kurina muri ja laga khanda manu khan logote ki ki poisa khan dia tu 2015 October te pra nadi kena ase na ase. Etu laga opor te tahan pra government logote mangi kena nadia karne etu la against te protest kuribo ena koi ase. Aro Manipur te kuntu ajikali protest kuri ase aro tate rasta bon kurina ase, tate tu hoile still rasta bon kurina ase ena koi ase. Aro Imphal aro Dimapur laga highway te 700 nishina gari khan tu hoile phasi kena ase eneka koi ase. Aro ja hapta pra kuntu Chinese military khan pra tu hoile drills loi ase, mane etu Taiwan laga pani osor phale pra bunduk, bomb, guli dhamatam mari kena training lua nishina practice kuri sa etu koi ase. Etu kura tu hoile continue kuri ase aro jali fresh aro ekta announce kuri di ase, etu Taiwan laga osor te pra tahan tu hoile etu nishina continue kurina jabo ena koi ase. Aro poila age lua pra bi aro etu pra khatarnak lobo ena koi ase. Hoile bi Taiwan pra tu hoile koi ase tahan tu hoile bhoi nai ena koi ase. Hoile bi Taiwan pra etu bi koi ase ki China tu hoile invasion kuribo nimite kuntu Russia pra Ukraine logote invade kurishe, etu nishina kuribole tayari kuri ase eneka Taiwan pra tu hoile koi ase. Aro Bangladesh laga Prime Minister Sheikh Hasina pra tu hoile koi ase ki tahan pra tu hoile One China policy ke support kuri ase ena koi ase. Mane etu China pra kuntu koa ase, Taiwan bi tahan laga he ase koa ase, etu khan sob tu hoile Bangladesh pra support kuri ase. Aro Singapore laga Prime Minister pra tu hoile koa ase ki US aro China taijon laga majo te relationship thakila tu hoile bishi bia bia hoi kena jai ase ena koa ase. Aro tai pra koa ase ki etia storm tu hoile gather kuri ase ena koa ase. Yani hawa bishi bia khatarnak ahibole olop olop pra jama kuria nishina, etu nishina hoi ase ena ase, which means bishi dangor jhamela olabole ase, etu nishina he age jaile ena tai pra tu hoile ekta concern laga tu koi ase. Aji Bihar laga Chief Minister Nitish Kumar pra tu hoile tai laga party pra BJP tahan alliance thakila tahan milai mili thaka tu hoile break kuri dishe, khotom kuri dishe ena koi ase. Aji la khobor iman thaishe, apni video tu khushi paise koile like, share kuribi, notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Kong nalem.